Est-ce que vous savez comment font les chiens pour boire? Alors la question peut paraître un peu bête. On se dit que tout simplement, ils plongent leur langue pour récupérer un peu d'eau. Mais en réalité, ils utilisent une technique un peu plus poussée. Je vous montre une vidéo en slow-mo pour comprendre. Ce que font les chiens, et les chats aussi d'ailleurs, mais ils sont un peu moins bourrins, c'est qu'ils replient le bout de leur langue en arrière pour former une sorte de louche inversée qu'ils remontent rapidement. Ça permet d'une part de récupérer de l'eau dans cette louche, mais surtout de former une colonne d'eau qui va remonter avec la langue, qu'ils vont pouvoir gober. Donc les chiens ne se contentent pas juste de lécher l'eau pour boire, ils ont leur petite méthode à eux, même si elle n'est pas tout le temps 100% maîtrisée.